サイレント漫画オーディションコミュニティチャンネルイェイ。皆さんこんにちは、もっちーです。Hey guys, your guide, 太陽。さあ、第4回サイレント漫画オーディションの応募の追い込みをかけている方もたくさんいると思いますが、今回は前回に続いて、森の戦士ボノロンのネームを見ながら、ネーム作りのポイントをお話していきたいと思います。I guess many of you are working hard on your silent manga audition 04 entries. I'm sure this 5 minutes video will help boost your manga creativity with the actual manga name. So let's begin. 絵本ボノロンでは、商人ズンガという、悪役が出てきます。村の地下にラゴンという奇跡の石を見つけ、独り占めするために村の井戸に病気になる薬を入れたという悪いやつです。In the picture book of Bonolon, there's a villain called Zunga. He discovers mine full of magic crystals underneath the village. In order to keep it all for himself, he plans to poison the village by pouring poison into the village well. この商人ズンガ、漫画のネームとこのようになります。Here is Zunga in manga name style. ズンガの店構え、店内、そしてたくさんの武器が描かれることによって、ズンガが武器商人であるということが、すぐにわかります。Based on his shop's appearances and interior and all his weaponries, we can clearly see that he is a weapons merchant. 実はラゴンという奇跡の石で作った剣は何でも切れるという設定があるので、絵本では商人でしたが、漫画ではよりキャラクターを発揮させるために武器商人という設定に変更されています。The story is that the swords made from the magic crystal can cut through anything. That's very valuable. In the picture book, he was a general merchant of many things, but in the manga version, he has been changed to a weapons merchant to make his character and motivations much more clear. さらに、絵本では痩せた悪の商人でしたが、こちらのズンガは、あえて印象に残るような体型や服装にして、コミカルな演出を加えています。And while in the picture book, he was a thin, cunning man. He has been changed to a tubby, comical figure in the manga. ストーリーの重要な役目を持つキャラクターなので、見た目も動きも読者の印象に残るような設定、演出を心がけているのが分かります。Since he is an important character, it's important to give him an appearance and movements that leave an impression on the reader's minds. このシーンの最後、謎の小瓶を見て、にやりと笑うズンガ。多くを語らず、思わせぶりな演出でページをめくらせようとする引き駒がここにも入っています。At the end of the whole scene, he looks at the mystical bottle on his shelf and smirks. Instead of using lots of dialogues, the manga relies on these subtle movements of that character to make the readers want to turn the page. Yes, that Hikigoma in action. そしてレモの母親が悪い病気で亡くなるシーン、母を亡くした深い悲しみと一人残された寂しさをレモの表情と、芝居でしっかりと出しています。Next is the scene Lemo's mother passes away from her illness. Since this is an incredibly sad scene, various expressions and actions are used throughout the scene to show Lemo's sadness and loneliness. 同時に、村人たちのレモに対する優しさも描いています。これはラストのレモの願いの伏線ですね。At the same time, you can also see how kindly the other villagers are to treat Lemo. This is a foreshadowing of Lemo's final wish towards the end of the story. 続いて武器商人ズンガが村の地下で奇跡の石ラゴンを見つけ、それを独り占めしようと悪巧みをするシーン。奇跡の石ラゴンの凄さ、ズンガの強欲ぶりをしっかりと読者に伝えています。Continuing on, we see Zunga in the underground mine, discovering the magic crystals and taking off his evil plans. This seems to show the readers how amazing the crystal is and Zunga's extreme greed. 時間が経過し、場面が変わって、レモンも病気にという村人たちが驚いている会話のシーンから始まります。たった3コマですが、村人たちという第三者たちのセリフや、演技によって、ついにレモンも悪い病気に侵されたことを読者にしっかりと伝え、レモンもまた、病で死んでいく運命にあること、そしてそれを悲しむ村人たちの状況を見事に説明しています。It's only 3 panels, but here the acting and lines by the villagers are very effectively used to show the reader that the Lemo is finally also ill and will probably die soon. The sad reaction of the villagers is really very clearly illustrated.
そして大きなクスノキの前、母親の、お墓の前で、レモはお母さんと、つぶやきながら息を引き取ろうとしています。And then, in front of the giant camphor tree, and in front of her mother's grave, Lemo whispers mother and finally closes her eyes. すると、クスノキの葉が次第にさわさわと、ざまき出し、木の葉や、木の実が光とともに宙に舞い、Suddenly, there's a great turbulence. The camphor tree rattles, leaves and fruits from the forest form a giant milestone. いつしか大きな、渦になって、巨人の、体を形取っていきます。The giant milestone gets bigger and bigger. Then out of the center of the maelstrom steps a giant orange figure. 奇跡を見ているかのように目を大きくするレモ。Lemo's eyes widen in amazement in this panel. ドドーン、森の戦士ボノロンの登場です。Ta-da! The forest warrior Bonolon makes his dramatic appearance. このネームでは、ボノロンは森の妖精であるという設定を生かすような登場シーンになっています。Our hero Bonolon is actually a forest fairy, and this manga name makes use of the settings very well. 実体のない妖精が森の中にある、木の葉や木の実などをまとって、ボノロンの姿になって現れるということを分かりやすく見せているのが分かるでしょうか。In this scene, you can see how various objects found in the forest come together to form the shape of the Bonolon's body. さらに冒頭にあった、レモンを持って母親が流した涙が、根っこに落ちて光る思わせぶりなシーンが、このボノロンの登場シーンでつながりました。Earlier in the story, we saw Lemo's mother making a wish, and her tears falling onto the roots of the giant tree. This scene is connected to that wish. 読者はこの大きな森の妖精が、母親の思いを受けてレモンを救ってくれるのかと大きな期待を持って読み進むことになります。Will this giant forest fairy take on Lemo's mother's last wish and save Lemo? The reader will be eager to find out what will happen next. 次回、物語はいよいよクライマックス、どのように漫画を盛り上げていくかに注目しながら解説したいと思います。Next time, we'll be finally getting to the climax of the manga, and the final part, and how you make the climax exciting to read. Got it? さあ、レモとお母さんはどうなってしまうのでしょうか。次回も森の戦士ボノロンのネームを見ながら漫画特有の演出や小回りを解説していきたいと思います。What will become of Lemo and her mother? Next time, we'll continue looking at the forest warrior Bonolon the name, as we explain the techniques used in the manga name. See you next time! バイバイ。すごいよ。